Today's word, buutan. Buutan. Buutan means kind or good. Buutan ka. Buutan ka. You're kind. Buutan ko. Buutan ko. I'm kind. Buutan siya. Buutan siya. He's or she's kind. Buutan ta. Buutan ta. We're kind. Buutan ka, dili lang sa buhat, pero sa kinasingkasing gyud. Buutan ka, dili lang sa buhat, pero sa kinasing kasing gyud. You're kind, not just in actions, but truly from the heart.